Halo sahabat semua, sesuai dengan judul yang Anda klik, bagaimana sih cara menggunakan Audacity dan mengubahnya menjadi suara Chipmunk? Nah, yang pertama sekali, kita harus memiliki aplikasi Audacity. Nah, aplikasi Audacity yaitu yang ini. Jika Anda belum memiliki aplikasi Audacity, Anda bisa mendownloadnya di internet. Kemudian kita akan buka Audacity. Kita tunggu sebentar. Kemudian kita klik file, kemudian open, dan pilih lagu atau Mp3 apa yang ingin Anda ubah suaranya menjadi suara Chipmunk. Nah, dia akan mengambil sampelnya. Nah, kita ambil salah satu, contohnya ini. Nah, maka otomatis akan terimpor ke Audacity. Kemudian kita tes terlebih dahulu. Nah, suaranya masih normal ya. Kemudian kita klik efek. Oh maaf, kita blok terlebih dahulu dengan mengklik Ctrl A. Kemudian kita klik efek, change pitch. Kemudian kita atur pitch atau frekuensi yang akan kita ubah. Kita buat di sini contoh 100. Kemudian sini 165. Untuk mendengarkan sampelnya kita bisa klik preview. Nah, suaranya udah sedikit berubah. Kita klik OK, dan kita bisa mendengarkan suaranya dengan full. Nah, ini adalah hasil dari mengubah suara asli menjadi suara Chipmunk. Nah, untuk menyimpannya, kita klik file, kemudian export as WAV, export as Mp3 juga bisa. Nah, kemudian kita simpan di tempat yang Anda ingin simpan. Save, exporting, kemudian kita close Audacity. Kita lihat hasilnya. Nah, ini adalah hasil yang tadi. Kita putar. Nah, demikianlah tutorial cara menggunakan Audacity dan mengubah suara menjadi suara Chipmunk. Jika Anda berkenan, silahkan subscribe channel saya, like dan share ke teman-teman kamu. Demikian tutorial saya. Terima kasih.